E karta ku señor Knops a manda pa Tweede Kamer pa duna un splikashon tokante desishon ku Tweede Kamer a òf Rijksministerraad a tuma pa loke ta trata di kuater tranche pa Kòrsou ta enserá ku manera nos a kaba Kòrsou a haña 76 mion florin di Hulanda, pero señor Knops ta bisa ku e kondishonnan pa kua Kòrsou mester a kumpli. Den e karta ta papia di sinku. Pero sigur ta kuater konkretamente ku Kòrsou no a kumpli ku nan sèptèmber, òktober aki parsialmente kumpli ku nan pero tòg ta keda un riesgo pa loke ku ta trata ehekushon. Anto ideanan mi ta kere ta kaminda nos tin ku bai tuma mas tantu atenshon, duna atenshon na e echo ku a entregá plan di ahuste, entre otro pa loke ta trata nos sistema fiskal, nos servisio di impuesto, tambe pa loke ta trata e schommelfondsen di SVB i tambe pa loke ta trata e gastunan di CMC, pero e riesgo ku banda dje echo ku bo a entregá plan tambe realmente nos ta ehekutá nan, esei ta loke ku sigur a hala atenshon den e karta ku señor Knops a manda pa Tweede Kamer den kua el a splika ku Kòrsou haña 76 miyon florin i ku pronto 10 di aprel, promé ku 10 di aprel awor 2022 ta bai yega e momento ku tin ku bai evaluá tur e sènnan ku a duna Kòrsou te ku na e momentonan aki i ki palabrashon ta bai yega sea pa paga nan bèk, pa refinansiá nan òf esta kisas pa duna parti di e sènnan ei òf e sènnan ei komo regalo. Pa loke ku ta trata esei, seis luna adelantá, ke men di en prinsipio si ta bon, òktober ei ku a pasa ya kaba e promé palabrashon, e promé enkuentro na mesa ku señor Raymond Knops ku gobièrnu di Kòrsou mester a tuma lugá pa bai wak kon Kòrsou ta bai refinansiá, paga bèk kisas e sènnan ku el haña di Hulanda te ku awor aki òf kisas por tabata tin kualke palabrashon mes di kwijtschelding, pues di gift, di regalo den esei.